Gelin hocam, gelin. İşte bu. Ne bu şimdi? Her gün onca işimizin arasında bir de Gümüşok'tan gelen misafirleri ağırlamakla mı uğraşacağız? Misafir olarak gelmedik Hakan Hoca. Yalçın Hoca'nın selamı var. Artık ekip olarak biz de Uluçpınar'dayız. Baban seni ne kadar seviyormuş. Bu dağ başındaki hastaneye tek başına göndermeye kıyamamış. Yalçın Hoca bu kararı olduğu için almadı. Grubumuza ait bu hastanenin selameti için aldı. Ne kadar güzel cümleler ya. Sen CEO olsan orada işe yarar. Bana gerçeklerle gel Bülent. Ben mi? Ben mi gideceğim Uluçpınar'a? Evet. Yalnız da gitmeyeceksin. Bir ekip kuracaksın. Hocam ben Gümüşok'un ikinci adamıyım. Yani yanlış anlamayın. Yani her zaman emrinizdeyim ama benim kariyerim açısından Uluçpınar'a gitmem... Hocam olacak iş mi? Önce şuna bir açıklık getirelim. Sen çok iyi bir doktor ya da çok iyi bir yönetici olduğun için ikinci adam değilsin. Emirlerimi harfiyen yerine getirdiğin için bu mevkidesin. Arkadaşlar, Hakan Hoca ile çok eskiden beri tanıştığımız için bazen böyle arada tatlı tatlı atışabiliyoruz. Ekipmanların geliyor. Ama dün Yalçın Hoca hastaneyi ziyaret ettiğinde tek eksiğin ekipman olmadığı ortaya çıktı. O da bizi gönderdi. Canla başla çalıştığınızı biliyorum. Biliyorum. Ama artık daha iyi şartlarda güçlerimizi birleştirerek çok daha huzurlu bir şekilde çalışabileceğiz. Evet arkadaşlar, bu mümkün. Ne teklif etti sana? Hadi bak buraya bu kadar kişi toplandık söyle. Hepimiz duyalım hadi. Şimdi söyleyeceklerim sadece ikimizin arasında kalacak. Erol Bey'den sonra grubun başına ben geçeceğim. Burada göstereceğim başarı sana Gümüşok'un başhekimliğini getirecek. Hazır mısın? Grubumuzun bize verdiği her göreve daima hazırız. Şimdi de burada ihtiyaç olduğu söylendi. Biz de çıktık geldik. İnşallah hep birlikte çok daha başarılı işler yapacağız. Böyle bekleyecek miyiz daha? Tabii. Bektaş, hadi bakalım sen arkadaşlar. Turgut Hocam. Siz buradan bir yere ayrılmayın ha. Sen de. Hocam. Ben böyle bir yüzsüzlük görmedim ya. Böyle bir şey olabilir mi Allah aşkına?
Benim yapacağım şey gayet açık ve netti. Ben o Berk'i bırakmayacaktım. Bunlardan hiçbirisi de içeriye tek bir adım bile atamayacaktı. Tek. Tamam bir sakin ol. Fesleğen limon. Yumuşatır. Önce sağlık. Ya sen de kusura bakma da bıraksam adamlara tek tek merhaba diyeceksin, ellerini sıkacaksın. Yok bir de ayaklarına terlik vereydin. Ya Hakan'cığım haklı olabilirsin ki bence haklısın. Ama çalıştığımız hastane grubu bize eleman göndermiş. Ne yapayım kapıdan mı kovayım hepsini? Bektaş'a dedim ellerindeki bavulları alın getirin dedim. Böyle olmaz. Bu kadar rahat davranamazlar ya. Gideceğim hepsini tek tek kovacağım. Nereye gidiyorsun? Ya ne Hakan, yapacağım nereye yani? gidiyorsun? Hayır, hayır müsaade etmiyorum. Bir kere bu öfkeyle olmaz. Öfke gözlüğünü çıkaracaksın. Göz. Yerine ne koyacağız? Sükunet gözlüğü. Kimi arıyoruz? Hakan. Kim? Bir dakika dur öğreneceksin. O muhasebe kayıtlarının grafiklerini alalım. Bunları önümüzdeki sene içinde kullanabiliriz. Alo Hakan Hoca buyur. Erol Bey merhaba, nasılsınız? Müsait misiniz? Evet. Erol Bey biliyorsunuz ben dün yanınıza geldim. Size bir derdim vardı, onu anlattım. Siz de bana dediniz ki çözeceğiz. Fakat Yalçın Bey'in, Yalçın hocanızın bugün bu sabah buraya gelip ne yaptığını biliyor musunuz? Biliyorum. Dün gece bana geldi. Cihazlar için ayrı bir klasör oluşturdum buraya. Hepsini tek tek buradan görebilirsiniz. Tamam hocam. Sabah sizinle konuştuktan sonra içime sinmedi kalktım. Uluçınar'a gittim aramızdaki sorunları düzeltmek için. Tabii Hakan'la bu ne kadar mümkün olursa. Tamam, onun hakkında kötü bir şey duymak istemiyorsunuz ama Hakan zor bir insan. Gittim bütün ekipman, her şeyi inceledim. Eksik olan her şeyi yazdım. Listesini aldık. Hatta onların listesinde olmayan bazı aletler bile ekledim. İşte bu hocam. Ben zaten senin doktorluktan çok bu yanını çok seviyorum. Sen iyi bir doktorsun belki ama asıl sen çok iyi bir iş adamısın. Estağfurullah. Sizin yanınızda haddimize değil. Merak etmeyin. Bütün ekipman yarın teslim edilmiş ve kurulmuş olacak. Bu yaklaşımın beni çok mutlu etti. Can sizin canınız. Canınızı Hakan'a emanet etmek istediniz. Bana saygı duymak düşer, patronumsunuz. Ancak gördüm ki sadece ekipman eksiği yok. Eleman eksiği de var. Gümüşok Hastanesi'nden bir ekip ayarladım. Yarın sabah göreve başlayacaklar. İyi ama hoca şimdi ekip falan yine bir kriz çıkmasın. Böylesine önemli bir ameliyatta bir kriz çıkacaksa şimdi çıksın. Oraya belki de gönderiyorum. Kendi oğlumu. Ben daha ne yapayım Erol Bey? Ya Hakan Hoca adam daha ne yapsın ya? Ya bu Yalçın sizi ne kadar sevmiş ya öyle Erol Bey. Size ne kadar kıymet vermiş. Biz aslında şöyle yapalım. Biz ameliyatı erteleyelim. Hayır. Yalçın Bey'in büstünü yapıp Masumiyet Müzesi'ne koyduralım. Ne diyorsunuz? Ya bir dakika Hakan Hoca ya tamam bir dur bir nefes al ya düşür şu tansiyonunu hele. Erol Bey. Bu Yalçın dediğimiz adam tek nefesiyle çiçek soldurur. Bakın bu adamın kafasında bin bir türlü tilki dolaşıyor. Bu adamın hesabı benimle ve maalesef sizi de alet ediyor. Sakin. Hakan Hoca. Ekipman dedin hallettik. Hem de istediğinden fazlası gelecek. Üstüne bir de eleman da yolladık. Al işte istediğini yap. Artık ama sen de şu niyet okumayı da paranoyaları da bir kenara bırak. İstediğin oldu mu olmadı mı? Peki Erol Bey. Peki dediğiniz gibi olsun. Uluçınar'a hayırlı uğurlu olsun. Bu kadar. Ya ne olur sence? Gelebilirler mi? Vallahi ben Hakan Hoca'yı biraz tanıdıysam hayır. Yani Murat'ı özlemişim aslında. O gelseydi bari. Her gün geliyor zaten. Hah, dedikoducu insan da lafın üstüne gelirmiş. O laf sanki tam öyle değil ama. Yok, belli oldu ya. Biz sana kolay kolay kendimizi affettiremeyeceğiz. Ne oluyor ya? Siz küs müsünüz? Ne yaptı? Kahve mi getirmedi sana? Asıl ben sana küsüm kızım.
5 sene ya Leyla. 5 koca sene geçti. Sen bize nasıl bir şey yaşattığının farkında mısın? Cidden. Ya ben en başlarda kafayı yedim. Ne yapıyor bu kız? Nereye gitti? Kendine bir şey mi yaptı acaba diye. Evet yani belki biraz sorumsuzcaydı. Belki mi? Abi insan tam da böyle anlarda dostlarına sığınmaz mı? Ben olsam ilk sana gelirdim. Tamam işte geldin buldun. Uzatma. Üstüne gitme kızın. Demek ki öyle olması gerekmiş. Hadi gel gel. Çok özledim seni. Ya ben de seni çok özledim. Deli. Bak işte ne güzel. Artık birlikteyiz. Ha. Burada Ben de onu soracaktım aslında sana. Sen de mi onların tarafındasın? kimin? Yalçın Hoca'nın. Abi bir sakin ya. Ben bir anlayayım tarafları falan. Hakan Hoca siz beni kafalamak için geldiğinizde bayağı sinirlendi. Söylendi. Bu Yalçın adamları burada ne yapıyor filan dedi. Belli ki Yalçın Hoca ile aralarında bir şey var. Şimdi siz de geldiniz. Yalçın Hoca'nın takımı. Abi bana Erol Bey'in ameliyatı için dendi. Orayı kalkındırmaya gidiyoruz dendi. Başka bir şey söylenmedi. Bizim bilmediğimiz bir şeyler var kesin. Bir savaş başlıyor net. Bir tarafta Hakan Hoca, bir tarafta Yalçın Hoca. Böyle bir şey olursa ben ne yapacağım? Senin şüphelendiğin bir şeyler yok mu ya? Berk kankanla o kadar yol geldiniz. Üf, abi ya. Selam. Benim adım mı geçti yoksa bana mı öyle geldi? Berk, Ömer, Leyla yıllar sonra hep beraber bir yerde çalışacağız diyorduk ki sen geldin. Aslında ben de Ömer'le bunu konuşmak istiyordum. Dün yaşanan tatsızlığı unutalım. Yani sonuçta biz aklı başında iki doktoruz, öyle itişme kakışma olmaması lazım aramızda. Beraber çalışacağız. Öyle değil mi? Aynen. Aynen öyle düşünüyorum. Sonuçta iş arkadaşıyız biz. Anlaşmak zorundayız. Ama ben bir şey merak ediyorum. Şimdi Yalçın Hoca beni gözümün yaşına bakmadan buraya gönderdi. Murat'ı da gönderdi. Ama seni nasıl gönderdi? Berk. Bugün hayatımın en acı gününü yaşattın bana. Bu yaşta tokat yiyen benim. Babasından dahi olsa tokat yiyen benim. Bunu benim söylemem gerekmiyor mu? O tokat geç atılmış bir tokattı. Sürekli kalkmak için babasının kolundan tuttuğu bir adama atılmış, geç kalmış bir tokat. Ama o tokat senin başlangıcın olacak. O tokadı yediğin yer senin ayağa kalktığın yer olacak. Bir dakika. Beni oraya göndermeyeceksiniz değil mi? Gideceksin. Oraya gideceksin ve kendini ispatlayacaksın. Okulda da hastanede de hep Ömer'den sonra geldin. Bir kez olsun git ve onu yen. Baba bakın ben... Yeter! Artık başarısız olmuş bir evlat istemiyorum. Sen benim yerime geçeceksin. Gümüşok'un başhekimi olacaksın. Seni herkesin gördüğü en genç başhekim yapacağım. Ama önce... gidip Ömer'den iyi olduğunu kanıtlayacaksın bana. Sizleri nasıl gönderdiyse beni, oğlunu da o şekilde gönderdi işte. Demek ki neymiş? Benim babam adil bir insanmış. Niye bunu böyle düşünmüyorsunuz ki? Ama Yalçın Hoca'nın torpilli oğlu demek daha kolay geliyor değil mi? Olsun, ben alışkınım böyle şeylere. Dediğim gibi dün yaşanılan tatsızlığı da unuttum. Önümüze bakalım. Tamamdır. Akşam test sonuçlarınız ulaşır. İyi günler. Gökçe kalem verir misin bir tane? Hemen şefim. Mine ve melekleri. Selam kızlar. Selam. Onların hepsinin bir adı var. Gökçe, Sevil, Berna. Üçü de birlikte çalışmaktan gurur duyduğum meslektaşlarım. Bahar Hanım.
Şefim, ya ben kağıt sipariş etmiştim. A4 söyledik, A3 gelmiş. Tamam Onur, yedeği var. Bakarız sonra. Sen yeni iş arkadaşımızla tanış. Bahar Hanım, Onur da hemşirelerimizden. Ha sen şu her hastanede olan bir iş verildikten sonra arkasından 2 kere kontrol edilecek olan elemansın. Ben onu gerçi sensindir diye düşündüm ama biraz silik bir tipe benziyorsun. Demek ki sen misin? Bahar Hanım, ben 10 yıldır başhemşireyim. Burada da 5. yıl. Kimsenin birbiriyle böyle bir üslupta konuştuğuna burada şahit olmadım. Olsam da müsaade etmem. Siz de lütfen burada üslubunuza dikkat edin. Onur ve Berna'dan özür dilemenizi rica ediyorum. Başhemşireydin. Ben hala başhemşireyim. Rüyanızdan uyanmanızı tavsiye ediyorum. Ben sizi rüyanızdan uyandırayım o zaman. Anladık. Buralar benden sorulur falan havasındasın ama bitti. O ben gelmeden önceydi. Görev tanımımız dahilinde olan her şeyden 2 başhemşire olarak sorumluyuz. Bundan sonra burada olan biten her şeyden benim de haberim olacak. Aksi bir durum olursa Bülent Hoca'ya haber vermek zorunda kalırım. Çocuklar, bugün her ne kadar güler yüzümü görseniz de ben aslında disiplinli bir başhemşireyim. Bunu unutmasanız iyi olur. Kolay gelsin. Bu neydi şimdi? Hadi geçmiş olsun hepimize. Bunca işimizin gücümüzün arasında bir de Bahar hemşire çıktı başımıza. Bakın bir tatsızlık falan istemiyorum. İşinize gücünüze bakacaksınız. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı şefim. Tamam şefim. Bülent Hocam, bu katta geniş doktor odalarımız var. Daha önce gelmiştiniz zaten. Bu oda Turgut Hocamızın odası. Bu yandaki oda da Hakan Hocamızın odası. Ayrıca tek bir oda. Evet hocam. Yani bu böyle küçük bir hastane için lüks değil mi? Niye diğer doktorlarla birlikte olmuyor? Yani sizden iyi olmasın, Hakan Hocamız Ulu Çınar'ın eli ayağıdır hocam. Yani bu odayı sonuna kadar hak etmiştir kendisi. Yani sonuçta, değil mi? Tamam, ben yazdım bunu bir yere. Düşüneceğim. Oo. Mine Hanım. Hala mı bir hoş geldiniz demek yok? Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Bahar başhemşireyle tanışmışsınızdır. Yalçın Hocam sizi çok sever. Bilirsiniz. O yüzden yolladı onu buraya. Üstünüzdeki yükü hafifletmek için. İhtiyacımız yoktu, zahmet etmiş. Olur mu? Ben son dönemde birkaç defa daha geldim buraya. Hemşirelerle ilgili aynı fikirde değiliz. Ama Bahar başhemşirenin bu sorunu değiştireceğini düşünüyorum. Sami, biz devam edelim. Burada herkes eğlenmeye alışmış. Ne yapayım? Ne yapayım? Geldim hocam. Gel. İyi misin? Neden? Bu Gümüşok'tan neden geldiklerini ikimiz de biliyoruz değil mi Hakan? Şimdiden başladılar sinir uçlarımızla oynamaya. Ne yaptılar? Öyle halledemeyeceğimiz bir şey değil ama... belli ki büyüyecek. Ben seni merak ediyorum. Akışını bıraktım. Akışına bıraktın. Sen. Seni tanımasam inanacağım bu söylediklerine. İlk günden kaybetmeyelim, olur mu Hakan? Olur. Zaten eğer aksi olsaydı şu an burada oturuyor olmazdım. Ne yapıyorsun sen orada? Yavru kedi videoları izliyorum. Sakinleşmek için birebir. Ne yapıyorum sence? Gördüğün gibi satranç oynuyorum. Madem kuralına göre oynayacağız, o zaman kuralları bilelim. Ben senin yanındayım, bunu unutma, tamam mı?
o meşhur sinirin tepene çıktığında gözlerin beni arasın. Ben senin yanında olacağım. Buradan gidecek başka bir hastane yok. Sen merak etme. Ayrıca tavsiye için de teşekkür ederim. Uyuyacağım. Pardon. Odamdayım Turgut. Tamam bak, yeni cihazlar geldi, taşıyor çocuklar. Aşağıya in, tamam mı? Tamam geleceğim birazdan. Ne diyor, ne olmuş? Yeni cihazlar gelmiş. Bekliyorlarmış aşağıda beni. Kazanmaya başladık bile. Aman çocuklar, aman bak. Çok kıymetli bunlar. Tamam. Hadi. Hadi. Onur. İhsan müdürünü gördün mü? Yok görmedim hocam. Acilde de yoktu vallahi. Ben gördüm ya. Bu doktor var ya, yeni gelen doktor. Şu başı büyüklerden. Kimden? Büyükbaş. Şu. Bektaş o nasıl laf ya? O adam başhekim yardımcısı. Adı neydi? Bülent Bey. Ya da Bülent Hocam. Hocam. Hadi. İhsan müdürüm de onlar hastanede dolaşıyor. Tamam ben bulurum onları. Dikkatli. Tamam anlaşıldı. Hadi. Ne yapma şey yapma. Çok yorma kendini ha. Hadi bakalım. Buyurun. Bülent Hocam, buyurun. Orası sizin. Buyurun hocam. Allah Allah. Çalışıyor. Aşk olsun hocam. Çalışıyor tabii. Tabii çalışıyor. Lütfen rica edeceğim. Buyurun hocam, buyurun. Tarihin kokusunu içinize çekin Bülent Hocam. Oh! Hocam. Aman. Hocam iyi misiniz? Tamam. Hocam iyi misiniz? Tamam iyiyim. Toz alerjim var. Kaç yıllık dolap bu böyle? Şöyle söyleyeyim size. Bu külüstür diye gördüğünüz dolaplar artık bu dönemde moda hocam. Ama isterseniz ben yenisini hemen sipariş ettiririm hocam. Bir ara değiştirirsiniz. Tamam hocam. Şimdi gelelim size. Bana mı? Yalçın Hoca'nın sizin kariyerinizle ilgili çok güzel planları var. Gümüşok ve Uluçınar Hastaneleri arasında koordinasyon müdürü olmanızı istiyor. Koordinasyon müdürü. Yani idari işler müdürünün dışında yeni ikinci bir görev değil mi hocam? Şu andaki görevinizden daha büyük bir mevki. Çok güzel, çok güzel. Yalçın hocamıza layık olmaya çalışacağım hocam. Yalnız bu çok önemli bir görev. Sizinle açık konuşacağım. Uluçınar Hastanesi ile ilgili daha detaylı bilgi edinmek istiyorum. Ne isterseniz anında görüntü hocam, anında. Farkındaysanız biz buraya geldiğimizden beri hastanede herkesin yüzü gülüyor. Bir değişim, bir yenilik rüzgarı esiyor. Bundan böyle burada eskiye dair ne varsa değiştireceğiz. O yüzden herkes uyum içerisinde çalışmalı. Tabii hocam, tabii. Ben koordinasyon müdürü olarak herkesi koordine edeceğim. Hiç merak etmeyin. Ondan hiç şüphem yok. Uluçınar Hastanesi yıllardır çakılı kalmış durmuş. Hakan Hoca gibi eski kafalı biri burada olduğu sürece hepiniz harcanırsınız. Bülent Hocam, Hakan Hoca yani eski kafalı falan. İhsan Bey, Uluçınar'ın geleceği için Hakan Hoca'nın da kendine çeki düzen vermesi şart. Kerem nasılsın kardeşim? Ömer nerelerdesin? Ayrılmışsın Gümüşok'tan. Ya evet, öyle oldu.
İstanbul yakınlarında bir hastaneye nakil oldum. Ama uzun hikaye. Ben anlatırım sana sonra. Ya benim sana bir işim düştü. Yapabileceğim bir şeyse? Sizin hastanede tedavi gören bir hastanın raporlarına ihtiyacım var. Ömer, dalga mı geçiyorsun? Bir hastanın bilgilerini başka birine. Yok kardeşim, herhangi biri değil. Annem. Annemin raporları. Bülent Hocam, siz de Hakan Hoca'yı çok iyi tanıyorsunuz. Biliyorum yani zor bir adam ama çok iyi bir cerrahtır kendisi. Ayrıca unutmayalım, Erol Bey'in ameliyatını da kendisi yapacak. Bizim tüm çabamız da bu yönde zaten. O ameliyatın sorunsuz gerçekleşebilmesi için. Ama ondan sonra bana inan burada Hakan Hoca falan kalmayacak. Bülent Hocam, Allah aşkına sen ne diyorsun ya? Hakan Hoca'dan mı bahsediyoruz? O ne biçim laf ya? Değişime ayak uydurmayan gider, tarafını seç diyorum İhsan Bey. Az önce dışarıda Mine başhemşireye Yalçın Hoca sizi çok sever dediğimde niye cevap vermedi? Sen de fark ettin, gördün. Kimin yanında olduğunu bilemezsin. Ama sen nerede olacağını bileceksin. Ya şimdi... yani ne diyeyim ben? Bu da ilk maaş ikramiyen. Yalçın Hoca özel olarak gönderdi. Her şey Uluçınar için İhsan. Her şey Uluçınar Hastanesi için. Allah'ım. Aynen öyle. Tamam hocam, tamam. Ben çıkayım. Ben çıkayım hocam. Dur baba, ben hallederim. Hani iş almayacaktın sen? Ha? Kaç yaşına geldin? Kızım şu yatak odası takımını alalım. Hayırlısıyla düğünü de yapalım. Sonra istesen de sen beni bulamazsın. Baba dedim ya, ben alacağım diye. Bak biz Fahriye'yle de konuştuk şimdilik. İkinci el tertemiz yatak dolaplar var. Sonra yılbaşına maaşımıza zam gelince halledeceğiz. Tertemiz boyadım ben evinizi. Elin eski püskü şeylerini sokturmayayım ben oraya be. Kim yattı ne kalktı belli değil. Ya yemin ederim halledeceğim ben. Bir bırak, bir güven bana. Bak yatak yıkama çağıracağım, yepyeni olacak. Kızım bu konuda benimle tartışma. Hem sonra yatak odası takımı kız tarafına ait. Her şey yepyeni olacak. O kadar. Yani iyi. Dediğin gibi olsun da çok çalışma lütfen. Kalbin var baba. Doktor ne dedi sana? Çok yormayacaksın kendini. Bak vallahi çok korkuyorum. Yani abimden istesek yatak odasını, ha? Ya kızım çocuk da kendi derdinde. Abim için bir yatak odası parası ne ki, ne olacak? Hem yengemin de eşiği. Ya kızım onların da kendilerine göre masrafları var. Hem ne diye el açayım ki ben çocuğuma? Bak sapasağlam ben, turp gibi. Gücüm sana da yeter, bana da. İyi. Bak dikkat et ama. Sakın merdivene falan çıkayım deme. Ya sen de beni iyice yaşlı zannettin ha. Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi. Ahmet bak bugün sendeyiz. Geçen hafta da ektin bizi. Yani hepimiz sana geliyoruz. Ya öyle yok, tamam sendeyiz. Ya ben anlamam öyle. Amca! Amca neyin var? Amca! Amca iyi misin? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Acil ambulans arayın çabuk! Adam ölüyor, çabuk arayın! Amca! Ya bir insan hiç mi değişmez ya? Dur nereye koşturuyorsun kızım? Ya biz bu makineleri ne zamandır bekliyoruz, haberin var mı senin? Ha.
Ömer sana bir şey söyledi mi? Ne söyleyecekti? Hayır, özel bir şey. Özel bir şey. Ha, özel yani hani öyle birebir diyalog kurduğunuz bir anda. Bak ben Ömer'i böyle şeyler için çok sık uyardım. Yani çok acayip çıkışları var. Bir anda bana seni seviyorum falan diyor. Bak ikimizle ilgili sana ne anlattı bilmiyorum ama... Yok ya, vallahi öyle bir şey değil. Daha özel bir şey. Aileyle ilgili falan. Aile. Bak bir şey söyleyeceğim, o arkadaşına söyle bana böyle herkesin içinde evlenme falan teklif etmeye kalkmasın. Öyle bir sürpriz mi yapacaksın? Ya yok be, yakacaksın ikimiz de, öyle bir şey yok. Saçmalama, hayır. Ne bileyim, sever o öyle delilikleri. Sen bu fikri bir sevdin mi? Pardon. Gittim ben. Leyla hocam merhaba. Merhaba, Bahar hemşire değil mi? Başhemşire, Gümüşok'tan. Nasılsınız? İyiyim. Sevindim toparlamanıza. Cenk Hoca harika bir insandı. Öyleydi. Ben bir şu gelen makinelere bakacaktım. Önünde çok uzun ve harika bir hayat vardı. Kaybına hepimiz çok ama çok üzüldük. Bu kaza nasıl oldu hiç anlamadık. Benimle evlenir misin Leyla? Başka birine aşık oldum. Cenk! Size de başsağlığı dileyemedik. Bir anda ortadan kayboldunuz. 2 senedir oyalıyorsun beni. Bu kaza olmasa haberim bile olmayacaktı. Ben sana söz mü verdim? Çok özür dilerim. Leyla hocam çok özür dilerim. Kötü bir niyetim yoktu. Eski sevgilinizi hatırlattım size durduk yere. Leyla hocam, iyi misiniz? İyiyim. Bir şey mi soracaktınız? Evet. Benim hastanedeki ilk günüm ya. Herkes hakkında bilgi topluyordum. Bu hastanedeki görev tanımınız tam olarak nedir? Yine aynı bölümde misiniz? Ben şu anda... Leyla hocanın acil tıp ve kardiyotorasik cerrahi alanında uzmanlığı var. Teşekkürler. O halde daha sık görüşürüz artık. Tekrar özür dilerim. Bu arada siz beni tam çıkartamadınız ama ben sizi çok severdim. Bahar hemşire, sizin işiniz vardır. Biz sizi tutmayalım. Asıl ben sizi tutmayayım. Özür dilerim tekrar. Kolay gelsin hocam. Niye öyle dedin? Ne dedim? Yani böyle ne bileyim laf sokar gibi, bir şey ima eder gibi. Yok yani, bunlara fazla yüz vermeyelim bence. Oo, Ömer Bey ortada savaş var durumuna bayağı kaptırmış gibisiniz. Sonuçta bir şeyler var. Yani safını da belli etmiş gibisin. O hiç sevmediğin Hakan Hoca'nın tarafında gibi görünüyorsun. Yanlış mıyım? Hayır, ben ortadayım. Yani en azından kimin ne olduğunu anlayana kadar. Yani Bahar hemşireyle konuşmandan bana pek öyle gelmedi. Ha, o konuda ortada değilim ama bak o kadın iyi bir kadın değil. Bu konuda bana güvenebilirsin. Aletlerin hepsi yeni nesil. Dijital göstergeli. Muazzam. Gel ameliyathanedekilere bakalım. Bunlardan 4 tane geldi. Takoz makoz insan alışıyor be. Üzüldüm vallahi şimdi. Yani nereden baksan bir 15 yıllık vardır.
Var mı tırtıyorsun? Vardır herhalde. Sen anlıyorsun bunlardan galiba. Yok canım. Öyle görünüyor yani. Gidiyor ha. Vay be. Acaba lojmana götürüp bir yere mi koysak? Ya insan bir üzülüyor değil mi? Evet. Hadi görüşürüz. Sana da hayırlı olsun. Teşekkür ederim. Ben bir ameliyathanedekilere bakmaya gidiyorum. Kes. Burası tamam. 1-2 saat fazla oynatmayın. Teşekkür ederim. Ya burada kahveyi nereden buluyoruz? Kahve derken hocam? İşte filtre. Hatta kahve otomatına da razıyım. Yok hocam burada o tarz şeyler. Hadi ya. Bak bu canımı sıktı. Tamam kolay gelsin. Sağ olun hocam. Üç numaradaki hastaya serum bitince taburcu edebiliriz. Tamam hocam. Ne yapıyorsunuz abi çocuk gibi? Adam sana geldi güzelce elini uzattı. Ya ben onun ciğerini biliyorum. Beni 10 dakika idare et hemen geliyorum. Tamam. Şeyle ilgili ne yaptın? Ne? Annenle ilgili abi. Sana bir şey söyledim ya. Sanki hiçbir şey söylememişim gibi davranıyorsun. Abi söyledin bitti. Kapat artık şu konuyu. Vallahi ne yalan söyleyeyim, Gümüşok'tan daha eski aletler bekliyordum. İşte öyle bir şey olsaydı bu aletler hastaneden içeriye giremezdi. Hayırlı olsun hocam. Olsun vallahi Leyla ya, oh be. Daha da bana alet malet demeyin, tamam. Tamam işte. Nerede bu hemşireler? Alo. Tamam. Arkadaşlar 5 dakika içinde kalp krizi vakası geliyor. Hadi. Hocam. Oo. Çok sağ ol ya. Ben zaten size teşekkür etmek istiyordum. Siz de kahve deyince. Baban nasıl oldu? İyi mi daha? Sayenizde. Kahve çok iyi geldi. Ama teşekkürlük bir durum yok. Görevimdi. Yaptım. Yok aslında yapmasaydın kimse seni suçlayamazdı. Sonuçta burada çalışmıyordun. Sen orada insaniyet ve kurallar arasında bir tercih yaptın. Ben ne yapsam hakkını ödeyemem senin. Ama şunu yapabilirim. Biz arada kendimize kahve yapıyoruz. Artık sizi de unutmayacağım. Teşekkür ederim. Hatta falda bakıyorsan süper olur. Vay arkadaş. 6. nişana geri sayım başlamış ha. Hay hay. Ah. Yardım et. Tamam geldim. Geldim tamam. Tamam yardım edeceğim ben sana. Hocam bir de böyle bir kafe tarzı bir şey yapsak buraya. Ha? Bakın koş. Yardım edin adam ölüyor. Ne oluyor koş, ya? Suat koş.
Bektaş nereden buldun oğlum o hastayı? Müdürüm şeyden buldum. Dışarıdan kendi geldi. Ya böyle iş yapılır mı? Sedye yok mu? Sedye? Sedyeye gerek yok. Ben sedyeden hızlı götürürüm. Öyle hocam. Bizim Bektaş iyidir maşallah. Aslanım benim. Gel. Hadi ben de. Koşun. Yardım edin. Hadi Bektaş. Hadi. Adam ölüyor. Kibriti alalım hemen. Gel. Yan bırak. Sırtında yara var. Saçını tuttum. Oo. Bantlar takılsın. Bektaş iyi misin? İyiyim hocam iyiyim. Aşağıdan yaralı getirdim de. Bu kan ne? Onun kanı hocam. Onu sırtladım da geldim. Bantları yapıştırdınız mı? Yapıştırdım hocam. Hastayı monitörize edin hemen. Hemen. Leyla Hoca, makas. Leyla Hoca, makas. Tamam hocam. Şefim. Polise haber vermemiz lazım. O iş bende hocam. O iş bende. Hadi İhsan. Hadi gel. Gökçe. İntirek et. Yaşam bulguları. Hocam %70, nabız 130. Bol sıvı verin hemen. Hemen hocam. Hemen şefim. Sağ taraftaki yaralar derin değil ama sol tarafta 2 yara var. Bayağı derin. Batını delmiş. O yüzden ultrasonla hemoperitonyum var mı diye bakacağız. Ultrason. Hocam satürasyonu %88. Ultrason geldi hocam. Tamam. Gümüşoklu. Entübasyon. Ben mi? Burada senden başka Gümüşoklu var mı? Geç şuraya. Tamam. Murat bu arada ben. Geç çabuk geç. Hızlı. Yastığı alalım. Tamam abi sakin ol. Bilmediğin şey değil. Abi bağırıyor falan gerildim ya. Acının birinde miyiz? Konuşma kendi aranda. Bugün başaracaksın inşallah. Eğir Bey. İlkokul çocuğuyum ben ya. Sarmasın abi. Hortum tamam mı? Hazır burası. Hocam kan basıncı 80'e 40. 2 ünite eritrosit verin. Tamam hocam. Hocam yeni taşınabilir bir göğüs röntgenimiz var. Hazırlayayım mı? Ultrason çekilmesi lazım. Kan basıncı da 100'ün üzerine çıkarsa eğer tomografi çekeceksiniz. Tamam. Ultrasona fişini takın. Kalp krizi vakası geldi. Onur koş. Hemen şef. Probu uzat Gökçe. Gel. Çabuk. 3'te alıyoruz. 1, 2, 3. Elektrotlar, pedler Geldim şef. takılsın. Yaşam bulguları ne? Hala aynı. Bana devret. Ben de. Aldım. Onu nasıl buldunuz? Otobüs durağında kalp krizi geçirmiş. Yanında biri varmış. Hemen bizi aramışlar. Ne kadar sürede yetişebildiniz? 17 dakika kadar. Ama hocam bizi arayan adam işi biliyormuş. Kalp masajı yapmış, biz devraldık. Ailesine ulaştınız mı? Evet hocam, haber verdik. Gelmek üzerelerdir. Leyla Hoca, Hocam. şu anda ilgilendiğin hastanın kişisel bilgilerini al. Daha sonra yaralarını bir güzel kapat. Tamam hocam yapıyoruz. Gümüşoklu, buraya gel. Geldim hocam. Geldin mi? Geldim hocam. Bıraktığımda aynı ritimle devam edeceksin. 3, 2... Aynı ritim. Diğer arkadaşlar nerede? Diğer arkadaşlar nerede? Berna, cüzdanını ve telefonunu kontrol edin. Tamam hocam. Bir şey yok. Bektaş getirdi, ona sor. Güvenliğe falan bırakmışlardır. Sor. Tamam hocam. Ne durumdayız? Hocam bakıyorum buradan çıkmıyorsun. Ameliyatınızı düşünmekten geceleri gözüme uyku girmiyor. Bu konuda kararı verdim ve o konuyu kapattım hocam. Evet. Ancak sizin için en iyi olanı düşünmek zorundayım. Daha fazla ne yapabilirim diye düşünmekteyim. Bu sebeple bu ameliyat olana kadar burada kamp kurmaya karar verdim. Hakan Hoca'nın size karşı tavrı ortadayken bu doğru olur mu?
Ulu Çınar'a giden ekibin başında bizzat kendim olmalıydım ancak bu dediğiniz sebepten ötürü kendimi geri çektim. İyi düşünmüşsün hoca da. Hakan Hoca enteresan bir adam biliyorsun. Niye kurulacağı hiç belli olmuyor. Bir ameliyatın başarılı olabilmesi için sadece iyi bir doktor yeterli değildir. Aynı zamanda iyi bir ekip ve ekipman gerekmekte. Haklısın. Her türlü aletin en iyisini koyduk. Affınıza sığınarak Erol Bey'e açık konuşacağım. Hakan'ın ekibi rezalet. Elle tutulur tarafları yok. O yüzden kendi ekibimi gönderdim. Ancak bu ekibi Hakan ne kadar kullanır, ne şekilde değerlendirir bunu bilemem. Arzu Hanım eski dostluğundan ötürü Hakan'a pek kıyamaz. Onu da anlayabiliyorum. Ancak hakikat bu. Erol Bey'in sağlığı her şeyden önce gelir. Ayrıca o rezalet dediğiniz ekibin içinde bir zamanlar sağ kolunuz olan hemşire Mine Hanım da var. Öyle olmuş olsaydı inanın şu anda yanımda olurdu. Bir dakika. Bir susun bakayım. Hoca, senin gözün kulağın bunların üzerinde olsun. Ama bu işi Hakan'ı dellendirmeden yap, tamam mı? Yalçın Hoca'ya otelde her türlü kolaylığı sağlayın Arzu Hanım. Siz nasıl isterseniz Erol Bey. Teşekkür ederim. Gözümde kulağımda üzerlerinde olacak, merak etmeyin.